Le roi Marc était courroucé de Tristan, son neveu, froissé. Il l'exila de son domaine, de celle qu'il aimait, la reine. En son pays, il est retourné, au Sud-Galles, où il était né. Il y demeura l'année entière. Ne pouvant faire marche arrière et se sentant bien délaissé, à la mort seule, il a pensé. Que tout ceci ne vous étonne, car qui sait aimer et se donne peut bien s'apprêter à mourir si son désir ne peut guérir. Tristan pensif, l'âme dolente, repartit, la raison fervente. Encore nous voyons tout droit où la reine avait son arroi. Puis dans la forêt il s'enfonce et se cache tout comme une once. Il ne sort qu'à la fin du jour pour chercher logis et séjours chez les paysans à leur table, qui l'hébergent en leur étable. Lors auprès d'eux, il s'enquérait des faits du roi, ce qu'il ferait. Ils lui disaient que vont et viennent tous les barons, qu'ils se souviennent qu'à Tintagel s'en sont allés, car le roi les a rappelés. Là seront tous à Pentecôte pour réjouir toute la côte. Et même la reine y sera. Aussitôt Tristan se taira, pour voir Iseux, sa belle et douce, au fond de la forêt de mousse, le jour du départ de son roi, Tristan se cache au même endroit. Car il savait que sur la route passerait la calèche toute. D'un coudrier qu'il étaya, une branche au carré tailla. Quand il eut sculpté cette vigne, son nom se lisait et son signe, pour que la reine s'aperçût de sa présence et le reçut. Car une autre fois, la première, avant toute l'année entière, elle avait déjà reconnu le bâton de l'ami connu. Il résumait la même lettre, le même amour de tout son être, qu'il l'attendait depuis longtemps, par tous les temps, par tous les vents, qu'il l'épiait, cherchait sans cesse, pour lui prouver forte tendresse. Ne peut plus vivre jour et nuit, d'elle il en est comme de lui, comme il en est du chèvrefeuille au coudrier, de chaque feuille, tout autour de son tronc dressé, pour la vie ensemble enlacés, ensemble vivent et respirent, ensemble durent et soupirent. Comme le chèvrefeuille entier, s'il n'aime meurt le coudrier. Amour, il est, voyez, de nous, ni vous sans moi, ni moi sans vous. À cheval allait donc la reine, qui contemplait la vaste plaine. Elle vit soudain le bâton, toutes les lettres et son nom. Aux chevaliers qui s'avancent, lui font escorte et la devance, elle ordonna de s'arrêter, qu'ils cherchent tous se restaurer. Chacun atteste à sa demande, puis, s'égayant dans la lande avec Brangaine à son côté, dame de foi, de loyauté, elle s'engagea dans la sente. Dans les bois, il vit son amante, celle qu'il aimait plus que tout. Grande est sa joie, et d'amour fou, enfin à loisir il courtise son aimé Iseux, sa promise. Elle lui dit que conformément, il aurait un amendement de par le roi, qui fort regrette ce qu'il fit sur un coup de tête, son rejet sur quelques ondits. Puis, devant quitter le lieu dit, le cœur triste, ils se séparèrent et beaucoup de larmes versèrent. Il courut au château royal, quérir de son sire le signal. Pour toute la joie éprouvée d'avoir son Iseux retrouvé, pour tout ce qu'il avait appris, sur tout ce qu'elle avait promis, en souvenir de sa parole, Tristan joua de la viole, dit et chanta ce lait nouveau, qui se résume en un seul mot, vieux de livre, en lettres anglaises, chèvrefeuille,
en boucle française.